Przekleństwo podłym, przekleństwo tej babie, co z mołdawskiego wywnuczona rodu i od podłego podlejsza narodu, trzyma wciąż oczy jadowite żabie, wbite w twarz śliczną mojego anioła. I uszy nosi drgające dokoła, jak pajęczyny pełne much zatrutych, kłamstw, oszczerstw, bajek z jej mózgu wysnutych. Przekleństwo babie, co karmna brudami, prać by powinna za pralni stołami, lub stać i czekać wśród służących roju, aż ją zawoła pani z przedpokoju, lub w kurtce greckiej o igrzysk godzinie skakać na koniu i tańczyć na linie, lecz nigdy, nigdy na szlachetnych progi nie rzucać oka, nie postawić nogi. Słowa nie mówić z dobrymi, z pięknymi, tylko jak żmija czołgać się po ziemi, jak skorpion zmykać w głębokie ukrycia, gdzie się posoką i trucizną nai, stajnię lub kuchnię mieć zapałać życia i tam królować, ale wśród lokai. Jak mądra, a nawet jak dobrze ubrana, z wschodu przywoźna, lecz garderobiana, przekleństwo babie, co się w bielmo stroi, ludzi nie wstydzi, ni Boga się boi i gra wśród oszczerstw jak niewinny kotek, cedzi głosikiem powolny rój plotek, aż się jak tygrys podniesie zuchwała, chuda, okropna i piekielna cała. Kłamie bezczelnie i kłamstw się wypiera, zabija, truje, klnie, szarpie, rozdziera. Ma mężem szpiega, ma bratem szatana, kradzież za siostrę i pieniądz za pana. Bodajby w piekle jej krwią mi płacono, każdą z chwil szczęścia przez nią tu straconą. Chciałbym po śmierci zostać jej upiorem i drzeć jej duszę na pasy, na szmaty. Bo mi tu wszystkie moje struła kwiaty, gorszym od dżumy kłamstw i szpiegostmorem, przeklęta wiecznie, niech będzie na ziemi. A kiedy umrze między umarłymi, a gdy powstanie, przeklęta na niebie, bo mnie w tej chwili rozdziela od ciebie.